Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн обществӑпа ӗҫлекен специалисчӗ Надежда Андреева. Сывлӑх сунатӑп, Надежда. Сывлӑх сунатӑп, Алена. Ҫамрӑксен театрӗнче Ҫӗнӗ ҫул тӗлне яланах тӗрлӗ акцисем ирттерекенччӗ. Кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе куракансене тӗлӗнтересшӗн? Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Ҫӗнӗ ҫул умӗн яланах ыркӑмӑллӑх акцисем ирттерет. Кӑҫал та 2015-мӗш ҫулта эпир икӗ пысӑк проект пурнӑҫа кӗртетпӗр. Вӑл театрин тата театрӑн васкавлӑ пулӑшӑвӗ ятлӑ. Ҫак проектсене пурнӑҫлама пире грант укҫи уйӑрса панӑ. Театрина пурнӑҫлама Раҫҫей культура министерстви грантне выляса илнӗ эпир, а театрӑн васкавлӑ пулӑшӑвне пурнӑҫа кӗртме Лукойл компани пулӑшса тӑрать. Проектсем вӗсем камсемпе тӗл пулма май параҫҫӗ сире? Театрин тата театрӑн васкавлӑ пулӑшӑвӗ спектакльсемпе ачасен, ваттисен ҫуртне ачасен тата ваттисен ҫуртне ҫитсе куратпӑр. Унтан тата психоневрологи интерначӗсене, больницасене, унтан ҫемьере утайман ачасем патне спектакльсемпе ҫӳретпӗр. Мӗнре-ха ҫак проектсен пахалӑхӗ? Ҫак хӑйне евӗрлӗ куракансене спектакльпа артистсем килсен вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗ улмашӑнтӑр тесе эпир вӗсем патне килетпӗр. Вӗсене шеллесе мар, савӑнӑҫ кӳме тӑрӑшатпӑр. Оптимистла шутлама? Ҫапла, ҫапла, Алена. Проектсене пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн усси курӑнать-и ҫынсем сывлӑх енчен, тен, лайӑхланаҫҫӗ? Тен, сывалаҫҫӗ, пурнӑҫ ҫине лайӑх куҫпа пӑхма пуҫлаҫҫӗ-и? Чӑнах та, ҫак проектсене ҫырнӑ чухне грант паракансем пиртен ыйтаҫҫӗ. Ҫак проектсен уссине мӗнле, мӗнпе виҫсе пама пулать? Театр вӑл вӑйӑ искусстви. Искусствӑна, паллах, укҫа-тенкӗ енчен хаклама питӗ йывӑр. Мӗнпе кӑтартса пама пулать-ха чӑнах та ҫак спектакльсем кирлӗ пирки, кирлине? Вара эпир ҫакӑн пек шутласа пӑхрӑмӑр. Спектакль умӗн, вӑхӑтӗнче тата хыҫҫӑн ачасене е ватӑсене сӑн ӳкеретпӗр. Кайран танлаштарса пӑхсан чӑнах та курӑнать, малтан ача вӑтанчӑклӑ, хӑйӗн чунне вӑл уҫса параймасть. Спектакль вӑхӑтӗнче ҫав вӑйӑ ӑшне кӗрсе кайса вӑл кайран унӑн куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ. Ватӑсем вара ҫак артистсемпе ӗнтӗ пӗрле пӗр-икӗ ҫаврӑм юрӑ юрласан вӗсем чӑнах та кулаҫҫӗ те, йӗреҫҫӗ те. Ҫакӑ паха та ку проектсенче. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак организацисенче, мӗншӗн тесен вӗсен тӑлӑха юлнӑ ачасем, вӗсен куҫӗнче, паллах, кичемлӗх те, пӗчченлӗх те туйӑнать. Ватӑсем те вӗсем ачасем пекех, вӗсене те ӑшӑ туйӑм кирлӗ. Ҫак артистсем вӗсем паян килнӗ, вӗсем профессионаллӑ артистсем. Тен, ҫак ватӑсем вӗсем артистсене нихӑҫан та кураймӗҫ те. Ҫак тӗлпулусем хыҫҫӑн вара артистсем те, куракансем те ҫӗнӗ туйӑмпа тулса каяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак тӗлпулусем вӗсем икӗ енне те кирлӗ. Куракансене вӗсем патне килни иккен выляма тесе, а артистсене ҫакӑн пек йышӑнакан куракан ниҫта та ҫук вӑл. Театрта та ун пек йышӑнмаҫҫӗ ҫак ватӑсем пек. Ҫапах та ҫак проектсен вӑхӑтӗнче эсир мӗнле те пулин постановка кӑтартатӑр е спектакль тӗпе хуратӑр, мӗнле пулса иртет вӑл? Чӑнах та ҫак проектсене ятарлӑ программа кирлӗ. Мӗншӗн тесен эпир вӗт-ха театрти сцена ҫинче вылямастпӑр, е коридорта, е палатӑра, е ҫак ватӑсен ҫуртӗнче унта пысӑк мар сценӑсем ҫинче вылятпӑр. Ҫавӑнпа та эпир ятарлӑ программа шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑл пӗрин те ачасем валли, тепри ватӑсем валли. Ачасем валли ҫавӑн пек пӗчӗк кӗске юмахсем, килте пӗччен, ылтӑн чӗпӗ тата светофорсем юрланӑ чух спектакльсене илтӗмӗр. Унта декорацисем пысӑках мар, ҫынсем нумай вылямаҫҫӗ геройсем. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас ӗнтӗ, пӗчӗк сцена ҫинче те вӑл лайӑх хитрен курӑнать. Унтан аслисем валли камитсем ытларах, вӑл ылтӑн кӗрӳ, кая юлнӑ юрату тата вӗсем питӗ концертлӑ программӑсене юратаҫҫӗ. Унтан тата режиссерсем ҫак спектакльсене лартнӑ чухне ҫӗнӗ мелсем усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле мелсем-ха вӗсем? Ҫак ачасене чунне вӑратас тесе ятарласа мелсем шыраса тупаҫҫӗ. Ак, сӑмахран, килте пӗччен спектакльте Карлсонпа Малыш вӑйӑсем выляҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен хушшинче кӑна выля, хӑйсен хушшинче кӑна выляҫҫӗ мар. Вӗсем ҫак залра ларакан ачасене сцена ҫине илсе тухса вӗсене чӑн-чӑн артистсем пек туса кӑтартаҫҫӗ. Чӑнах та, Йӗпреҫ районне кайнӑ чухне унта пӗр интернат пур. Ҫавӑнта пирӗн ҫак Карлсонпа Малыша питӗ талантлӑ артистсем Алина Зайцевӑпа Сергей Никитин выляҫҫӗ. Вӗсем малта ҫавӑн пек активлӑ ачасене кӑна мар, хыҫалти ретре ларакан вӑтанчӑклӑ ачасене илсе тухса вӗсене савӑнтараҫҫӗ. Вот ҫакӑ паха та ҫавсене пӑхнӑ хыҫҫӑн чӑнах та ку проекчӗ кирлӗ-ха, эпир усӑ куратпӑр-ха тесе малалла та шанас килет ҫак проекта пурнӑҫлас туйӑм вӑранать. Эсир вот чӑннипех те ачасене те, ватӑсене те усӑ кӳретӗр. А сире вара мӗнле усӑ пулать ҫакӑнтан вӑл вӗт-ха ыркӑмӑллӑх акци театр валли йывӑр мар-и? Чӑнах та ку проект ӗнтӗ вӑл планлӑ япала мар. Вӑл тата хушма ӗҫ темелле. Ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн тесен спектакльсем ахаль те нумай, планӗ пысӑк, анчах та ҫавӑнта ҫитсе курса ҫав туйӑмпа артистсем тухса кайсан вӗсен татах каяс килет унта. Мӗншӗн тесен ҫак проектсем, грантсем пулӑшнипе ӗнтӗ эпир халь бензин укҫине, сӑмахран, парнесем илсе кайма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та артистсене пӗчӗкрех, но пысӑк мар гонорар тӳлеме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та чӑнах та ялан тухса ҫӳреме йывӑр артистсене, анчах та ҫавӑн пек пулӑшу пулнипе вӑл тата ҫав туйӑмсене туйнӑ хыҫҫӑн унта татах каяс килет. Ак эп миҫе раз сӑнатӑп, ҫав проектсем хыҫҫӑн артистсем калаҫҫӗ, унта пирӗн тепрех кайса килмелле, ҫавӑнта тепре курмалла теҫҫӗ. Хӑйсен чун туртӑмӗпе. Чун туртать, аха. А парнесене мӗнле туянмалла вӗт-ха хӑвӑрӑн укҫапа е? Ҫав грант укҫипе те эпир уже сметана хурса хӑваратпӑр, е кӗнеке унта, е тутӑр ӗнтӗ ҫав илсе пӗчӗк парне кӑна вӗт-ха вӑл ҫынна яланах хавхалантарать. Спектакль кӑна мар, вот пӗчӗк парне те асӑнмалӑх тӑрса юлать темелле. Унсӑр пуҫне тата халь хӑвах каларӑн, сирӗн театрта план, планри япаласем те ӗҫсем пур вӗт-ха. Тӗслӗхрен малла мӗнле плансем пур сирӗн? Ага. Чӑнах та ӗнтӗ ку проект пире проектсем питӗ хавхалантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек акци куракансене те ҫитересшӗн акцие. Виҫӗ ҫул каялла ВКонтакте социаллӑ сетьре Любовь Шиманская ячӗллӗ ташӑ ансамблӗн хӗрӗсем савӑнӑҫ кӳмелле акци йӗркеленӗ. Унта вӗсем парнесем пухса Йӳҫкасси вӑл Муркаш районӗнчи Йӳҫкассинчи ватӑсен ҫуртне ҫав парнесене кайса парас тӗллевпе. Вара эпир ҫав акцине эпир те хутшӑнтӑмӑр. Тем, пирӗн автобус пур сӑмахран, ҫав автобус ҫине ларса темиҫе номер хатӗрлесе эпир ҫак ватӑсем патне ҫитрӗмӗр те. Вот Алена пӗлетни вот нихҫан та манса каймасть ҫав туйӑмсене. Мана Юрпике костюмне тӑхӑнтартнӑ. Ҫав палатӑсене выртакан ватӑсем патне парнесем кӗрсе патӑмӑр. Унтан ҫав номерсем вылянӑ чухне вӗсен сӑнӗ ылмашнине курсан вот кашни ҫул ҫавӑнта каймаллах пирӗн тесе шутлатпӑр эпир. Вара кӑҫал та, ну вот ҫак виҫӗ ҫул ӗнтӗ эпир унта ҫӳретпӗр, кашнинче пире вӗсем кӗтеҫҫӗ, кайран ҫур ҫул аса илеҫҫӗ иккен ҫав ӗҫлекенсем каланӑ тӑрӑх. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал та ҫав парнесене пухасшӑн та концертлӑ номерсем хатӗрлесе ҫавӑнта вӗсене Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламласшӑн. Ҫавӑнпа та куракансене чӗнсе калас килет. Енчен те сирӗн пулӑшас туйӑм шалта пур пулсан пирӗн театра ҫак парнесене килсе пама пултаратӑр. Ыйтса пӗлмелли телефонсем 52 15 28 сире театр ертӳҫин приемнӑйӗнче эпир кӗтсех тӑратпӑр. Тавах, Надежда, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Ҫӗнӗ проектсене татах пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Чипер. Чипер, тава тав. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн обществӑпа ӗҫлекен специалисчӗ Надежда Андреева пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.